Очамчыра араион иалсуа аихамҩа акәша-мыкәша атехника адгаланы идымрыцқьеижьҭеи 30 шықәса иреиҳауп. Ари аамҭа иалагӡаны изизҳаз ашәаԥыџьаԥ амҩа ианылеит адәыӷбақәа рымҩасрагьы акыр иаруадаҩуан. Ареспубликатә унитартә наплакы Аԥснытәи аихамҩақәа анапхгара рыӡбамҭа инақәыршәаны, ихацыркын аихамҩа рыцқьаразы аусурақәа. Аҵлақәа, ажыц еиуеиԥшым аҵиаақәа ррыцқьара алыршан атехника ҷыда ахархәарала. Иара аихамҩа абжьара иҟоу ижәбоит, амаҟа игылоу, иахьыҟашьу, иаархны ахимикат ақәҭәара ҳгәы иҭоуп. Абри еиԥш аусқәа еиҭах имҩаԥаҳгахьеит Очамчыра ҳморпорт ахь илбаауа аихамҩа, абри ижәбо аҩыза аус ҟаҵоуп убрагьы. Ҳаԥхьаҟа наҟ-наҟ ҳгәыӷуеит, нас, еидру ԥсҭазаараҿы џьа поездқәак ҳашҟа Очамчыраҟа имҩахыҵыр, даараӡа, нас, ҳгәы иахәо. Гиви Занҭариа аихамҩаҿы аус иуеижьҭеи 40 шықәса иреиҳауп, иара уажәы Тамшьтәи адәыӷба анҿасырҭа деиҳабуп. Араҟа имҩаԥгаз аусурақәа активла ихы рылаирхәуан. Иҵегьы иҟаҵатәу рацәоуп, иҳәоит иара. Иԥшӡакәакәараӡа идрыцқьеит, арыцқьара иаҿуп, аихамҩа агабаритқәа зегьы арыцқьара иаҿуп, Очамчыранӡа ацара иаҿуп. Ара астанциақәа зегьы, аварақәа зегьы цқьоуп. Ҵыԥх иааны иахьӡыз акосилкақәа рыманы, абригада рымоуп специальное управлениеҿы, акосилкақәа рыла иаараны иҟоуп, амҩақәа зегьы, ах линиакгьы ицацура иҟаҵаны абас ҳцоит рҳәеит, ҳзыԥшыр рҳәеит, ахәыҷык уахь аусура ҳамоуп. Аихамҩатә цәаҳәақәа рыԥсахразы аусурақәа мҩаԥган Очамчыратәи ақалақьтә станциаҿы. Араҟа иԥсахын 100 метрак еиҳаны. Иара убасгьы шьаҭанкыла ирыԥсахуеит амшынтә баӷәазахь инаго амҩагьы. Иахьа ус ахьаҳуа, Морской порт Очамчыра ҳәа изышьҭоу, Очамчыра астанциа аҟынтә абра апорт аҟынӡа амҩа иԥызшьоуп. Абри 20 шықәса ҵуеит шьҭа еиҵымкәа абра агрузқәа ааҳгоижьҭеи, авагонқәа ааганы абра аус ҳуеижьҭеи, аха егьараан абри амҩа џьабаа бахьан, аҭыԥ иқәҟьаны иҟан, авагонқәагьы ықәҟьахьан, егьараан акаҳарақәа ҟалахьан, ишьҭаҳххьан, убасқәа рыла ҳааиуан, аха уажәы убас алшара ҳаут, уи аҵкьысгьы иҵегь иара иҟаҳамҵар аҟынӡа ҳааҭгыланы аҭагылазаашьа ҟалеит, убри аҟынтә ауаа еидаҳкылт, аматериал еидкыланы зегьы абра иахьа аусура ҳалагеит. 1800 метр ыҟоуп абри абжьара, абарҭ иҳамақәоу ажәытә ахьӡуп, аха арельсқәагьы, ашпалқәагьы макьана аус рурц зылшо, еиҿкааны, еибыҭаны, аскрепление ҳәа изышьҭоу ҿыцқәа аҭаны, абра зегьы ааганы ишьҭаҳҵоит. Нас абри аамышьҭахь щебень каԥсаны, ириашаны, ишахәҭоу еиԥш, апоездқәа ныҟәаратәы, шәарҭарада иныҟәаратәы убас аҭагылазаашьа ҟаҳҵоит. Аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп мызкы иалагӡаны. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.